Bonjour, le plaisir est très cher. Une vidéo, une dédicace, une particularité pour le poète. Par sa poésie, il a su gérer l'expression, le mot vagabond, l'errance poétique et son combat va au-devant. Le poète n'a jamais été un maillon faible, n'a jamais été de sa vie un menteur, un tricheur, un manipulateur, celui qui influence. Le poète est celui qui a résumé la vie en sa joie, en son bonheur d'être, en son bien-être, à sa philosophie de vivre. De ce point de vue, il a toujours choisi les mots qu'il faut en exprimant le beau par ses vers, par son expression poétique et par son combat juste, rebelle et expansif. De ce point de vue, il se rappelle bien de ses pitons, de ses pierres, de ses rochers, de son village en Kabylie. Au cœur de cette Kabylie, une montagne, un regard, un arbre fruitier, un olivier, un figuier, et tout ça, ça résume avec les temps magiques, romantiques, intéressants, avec les 4 saisons, été, hiver, l'automne et le printemps. Chaque temps, ça résume effectivement ces pavés, ces rochers, ce combat et sa vérité du langage. Abder, le poète, montre toujours le réel, le meilleur et le beau. Et de ce fait, eh bien, il a choisi une lecture de texte. Et à travers sa lecture de texte, il a bien défini son combat. Et oui, le poète. Ma référence vagabonde, c'est le poète révolutionnaire. Son combat m'interpelle pour la beauté et la justice. Il est rêveur, le généreux. Le poète de tous les temps, face aux autres, il est lui-même. Ce ciseleur rimant la vie de tous les jours, et le rebelle comme ses frères, il passe son temps à se battre, le bohème erre dans les champs de roses, où le papillon ne trouve pas sa dentelle. Ah, si je pouvais parler comme lui, je rimerais matin et soir sur la rose. Plein d'azur seraient nos yeux, un rayon qui mérite une femme de rêve. Le poète, bien sûr. Le village, l'ombre du grand cœur, l'histoire d'une vie, et de ce qui fait de ce mot, quand je chante la grâce infinie. Et je me rappelle combien de fleurs en Kabylie, et une coupe de cœur contre un bouquet de mots. C'est le résumé du poète. Son chant est toujours viveur. L'artiste, souffle moderne, expression poétique, tendresse sentimentale, chaleur affective, chante l'amour de la vie. Avec ses mots doux, l'écho du bonheur et le parfum des fleurs, nous vivons le voyage réconcilié. Chanson sentimentale, offre enchantée, mélodie musicale avec les poèmes de l'artiste. Nous partageons joie et harmonie. Au souhait des démocrates, au souhait des mots rêvés, toujours le poète, toujours la poésie, l'errance, le vagabond. Il était cet oiseau effrayé en pleine nuit, ne sachant où s'envoler. Il était ce bohème, au dehors le froid mordait, et lui errait dans les ruelles de Paris. Son amour est mort, enterré dans un puits sans fond, ressuscité un siècle après, avec les retrouvailles de son fils, son mot illégitime, sa jeunesse vagabonde, son chemin de poète, la répression, le contraint à l'exil. Le verbe du poète, le talent et le style, la présence et la beauté des mots. Le verbe du poète. Le visage du poète inspire le mot de l'amour,
le rêve du troubadour, né dans un petit village, grandi dans un combat, que de vérité dans ses mots, il crie à chaque instant, il cherche la beauté, il trouve la perfection, que ce soit au travail, plus encore dans la vie. Ses vers sont sincères, cet artiste philosophe est dans le monde, il fait partie de ce peuple pour qui il écrit. Son amour dévasté par une tornade, il diagnostique le mal et recherche le remède par ses écrits afin de trouver la paix. Oui, la paix. La paix, effectivement, ce n'est qu'un mot qu'on a l'habitude d'entendre chez les imbéciles heureux, qu'on a l'habitude de voir chez les gens nus alors qu'ils portaient des pantalons. Le poète rêveur, le message sans peur ni crainte de son chant, porte une vérité pour notre Algérie. Il exprime la douleur évoquant la terre natale, brûlante sous le soleil de feu. Dans une traversée maritime, il est ce voyageur bercé par l'azur. Ses poèmes animent le cœur d'un moment engendré par les mots, comme une femme enveloppée dans ses rimes, puis replongée à nouveau dans l'eau endormie. Il se lance à corps perdu dans le plus profond des sommets. Il ne veut plus se réveiller. La mort, l'amour, l'enlève au fond de son silence. Une absence arrive-t-il autant dans la Kabylie, beauté, achevant de fumer, l'opium de la souffrance, ce mal qui le guette constamment sans cesse. Mais l'artiste plane dans le 7e ciel. Eh oui, comment dirais-je, brunette, cher sentiment, si belle celle que j'aime, la vie, le regard. Voilà, les deux textes que même l'oiseau, le petit oiseau, il est venu me voir, avoir entendu ce chant merveilleux, ce récital de poésie, montrant la beauté et s'envole en graisse de son vent. Malheur. Quand survient le malheur, blessure quand le mal s'écrie. Le cœur attristé souffre quand se révèle enfin la preuve. À la lumière, heure du matin, quand le vagabond rôde dans ses ruelles, martelant de ses pas ce passé flâneur, c'est seulement le vent de l'amour qui souffle délicatement pour consoler les bien-aimés brutalisés. Le flash hivernal. L'harmonie règne sur la maison, les cœurs se sentent aimés, les gestes se font vite, sur la place de son intimité, sur la terrasse de son regard sublime, et se serrent en citron. Gorgé des souvenirs de printemps, qui se ravivent dès son réveil, le vent des retrouvailles se lève. Cantate poème de Abderzigout, édition à l'Harmattan. Il coûte 12,50 €. Illustré par Gaston Chaude, préfacé par Emmanuel Galliero, édité aux éditions L'Harmattan.